Karlitang Joy Singh Hansi Achor Basapi Kropi ahin pen Jingthong local MSc lapen Dr. TULIRAM RONGHANG aphan kerap kachohang. Lakha ke thom Jingthong MSc constituency arlo malong kisir bongrungarong amikar Karlitang Joy Singh Hansi Achor Basapi Kropi ke boy dera jok Jingthong local MSc avisit kro lapen Dr. TULIRAM RONGHANG aphan kerap kachohang. Basapi Kropi Achor kedamtang aru krisi arni jewoy julo. Asumarap hai bangpli ani alok hai pusita avilo jopadap ke choji aphan anda sangi muta avi lasi Jingthong MSc constituency local MSc avijit grow lapen Dr. TULIRAM RONGHANG aphan prabjin pen kerap bek ji aphan kachuning ripon bangso kerap ke pali nang jiadim laki account number 74350100332237 IFSC UTBIORRBAGB account ahem phuamen Joy Singh Hansi dongka mukampen humson pe report Karbi Daily News Hansi ni chore ni pan mek jang pen ma thut thidet jiboy julo ni chor jiboy ju ya phitani tenta ke chu jun ta mong be dalo sumar pen TULIRAM RONGHANG kanang nilirap vek tha an non amata kecu aphan ta beneng dakta an nilichor tarik krisi se jiboy jul dia lama ke local MDC nana bijut kru lo asal lengai pantani li chuni dia lama ke nili sumar nili chorchi boy juita nili sumar korte bang pli dul jer klik bang pli an puthak ta nili ta pregnancy nani li chuba thibom nasi nili jora bidet na posai bang ta bidet lo nasi nili choklem thek thi jodam thek thi apa nasi local MDC bijut kru ta ngrap te an nili ni pita we nilo haida we nili pipe boy pita han si dari ani khopta anak lang ciboy det pen ini nili po bangta nili peita avelo nene ani korpuan ta we nili tundelo su usumar pen gitu